Iawn, helo bawb. Croeso nôl I chi ar ôl yr egwyl. Mae'n 4:04 nawr, felly amser ni symud ymlaen at y panel nesaf. Felly, diolch i'r athro Gwyneth Parry am gadeirio sesiwn blaenorol. Mae'n dda fod yn rhan o'r gynadledd yma heddiw, a diolch I bawb sydd wedi trefnu hynny. Dr Robert Bowen ydw I. Dwi'n darlithydd mewn mentorgarwch rhyngwladol yn yr Ysgol Rheolaeth ym Prifysgol Abertawe. Mi fyddai'n cadeirio'r panel nesaf, sef Heriau a Chyfleoedd Weithleoedd. Dych chi siŵr o fod yn gyfarwydd erbyn hyn ar drefn, felly mae gen ni 2 bapur yn y panel yma, 20 munud yr un, gyda chwestiynau ar y diwedd, a felly mae croeso chi nodi unrhyw gwestiynau yn y chat yn ystod y cyflwyniadau, a wedyn gewn ni trafod nhw ar ôl i'r 2 gyflwyniad cael ei wneud. Felly I ddechrau, mae gyda ni Rebecca Lavis o Prifysgol Abertawe yn cyflwyno'r papur Rheoliadau, Rhwystrau, Realiti o'r Theori i'r Gweithle, Arwyddocâd y Pandemig yng Nghyd-destun Cyrff Cyhoeddus yng Nghymru. Felly, draw ydych chi. Felly, prynhawn da bawb. Cyn dechrau'r cyflwyniad, hoffwn jyst fandeisio ar y cyfle hwn I ddweud tipyn bach am fy cefndir I mwyn I chi allu deall fy niddordeb brwd ym maes cyfieithu a'r Gymraeg. Dwi'n gweithio fel cyfieithydd rhan amser mewn coleg addysg bellach lleol grŵp colegau NPTC, a fel rhan o tîm dreiieithrwydd y coleg, a dwi hefyd yn fyfyrwraig rhan amser ac yn astudio PhD yn yr adran ieithoedd modern cyfieithu a chyfieithu ar y pryd ym Prifysgol Abertawe. A teitl yr ymchwil fi'n wneud yw Yr Angyfiaethadwy Melltith neu Bendith, ac roeddwn yn ddigon ffodus I gael yr ysgoloriaeth gan y Prifysgol a Choleg Cymraeg Cenedlaethol I gyflawni'r ymchwil trwy gyfrwng y Gymraeg. So mae'r cynhadledd heddi yn gyfle perffaith gobeithio I gyfuno fy mrofiad proffesiynol a fy astudiaethau mwyn cyflwyno'r papur canlynol. Rheoliadau Rhwystrau Realiti o'r Theori i'r Gweithle, Arwyddocâd y Pandemig yng Nghyd-destun Cyrff Cyhoeddus yng Nghymru. Fel mater o gadw tŷ am lle gwybodaeth, mae'r testun Cymraeg yn dod yn gyda mewn coch ac wedyn y testun Saesneg mewn dydd. A hoffwn hefyd gymryd y cyfle cyn dechrau I jyst dweud diolch yn fawr iawn i'r cyfieithydd ar y pryd heddi. Felly, ar yr olwg gyntaf ac yn arbennig I pawb sydd wedi cael ei effeithio yn uniongyrchol gan y salwch, gall effaith ysgubol pandemig Gofid ar bob agwedd ar ein bywydau yn ymddangos yn un negyddol drwyddi draw. Nid oes ond angen gwylio'r newyddion bob dydd I weld y Gofid a'r galar ar achosir o'i herwydd, ac rydym I gyd yn gyfarwydd iawn ar delweddau dychrynllyd sy'n cael ei darlledu ar y cyfryngau drosodd a thro. Ac wrth I mi wneud ychydig o ymchwil I mewn I faes ar gyfyngau, des I ar draws y dyfyniad hwn gan John F. Kennedy. When written in Chinese, the word crisis is composed of 2 characters. One represents danger and the other represents opportunity. A dyna'r bwriad nawr dros y chwarter awr nesaf, ceisio cymhwyso'r dyfyniad at effaith y pandemig a ddarparu gwasanaeth cyfieithu mewn sefydliad gyhoeddus yng Nghymru adeg y pandemig, gwell ac gwaith. Felly gadewch I ni ddechrau wrth ystyried yr heriau a wynebydd. Wrth i'r neges aros gartre gael ledaeniad gorffodi wedyn yng nghanol mis Mawrth y llynedd, daeth yn amlwg yn fuan y byddai sawl her weinyddol I grŵp colegau NPTC fel llu o gyrff cyhoeddus eraill wrth I bopeth gael ei symud o'r campysau I gartrefi ar draws De a Chanolbarth Cymru. Felly, anawsterau a'r heriau technegol yn gyntaf oll. Dwi'n siŵr y gallai ein hadran tygau siarad yn helaeth am yr holl anawsterau technolegol a oedd yn gorfod cael ei datrys I sicrhau bod dros 900 o aelodau o staff yn gallu cyrchu systemau'r coleg o bell ar yr un pryd yn ddiogel heb sôn am filoedd o fyfyrwyr. I ni fel gweithwyr roedd angen cyfleidio technoleg gyda systemau a meddalwedd newydd ac yn gystadledig â hyn wrth gwrs y broblem gyffredinol o ymgyfarwyddo a gweithio gartre. Daeth Moodle, Teams, Zoom a pethau tebyg yn ein ffrindiau gorau ni yn sydyn.
A fel myfyrwraig PhD, ces i brofiad o wneud cynadleddau fel un heddi yn rithiol am y tro cyntaf, a byddaf yn dweud mwy am yr anawsterau hyn ar sleid arall. Ac wedyn, yn drydedd, y broblem o ddod o hyd i adnoddau electroneg. Fel sefydliad addysgol, roedd angen ceisio trosi'r holl adnoddau addysgu fel ei bod ar gael ar-lein, dod o hyd i ddulliau o gynnig cyrsiau o bell, ynghyd â cheisio sicrhau bod modd i fyfyrwyr gyrchu adnodau'r llyfrgell o bell hefyd. Heriau ymaferol i bob busnes a sefydliad, ond yn achos cyrff a sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru, mae haen arall o gymlethdod sef anawsterau ieithyddol ychwanegol o ganlyniad i oblygiadau ddifriaethol safonau'r Gymraeg. A gadewch i ni jyst gymryd munud i atgoffa'n hunan yn fras o'r goblygiadau hyn. Arbed y pregethu i'r cadwedig ac ymddiheuro i bawb sy'n gyfarwydd neu yn rhy gyfarwydd o bosib am manylu yn y sleid hon, dyma'r ddwy egwyddor yma'r safonau yn saliedig arnynt. Bydd un, ni ddylid trin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg yng Nghymru, ac yn ail, dylai personau yng Nghymru allu byw eu bywydau drwy gyfrwng y Gymraeg os ydyd yn dymuno gwneud hynny. Mae gennym ni tîm dwyieithrwydd yn y coleg, gyda chyfarwyddwr dwyieithrwydd, cydgysylltydd datblygu dwyieithog a dau gyfieithydd, ac ni oedd y tasgu a oedd yn gyfrifol am weithredu'r safonau yn dechrau nôl yn 2018. Mae 182 o safonau sy'n cwmpasu sawl maes gweithredol yn cynnwys cyflenwi gwasanaethau, polisïau, gweithrediadau, hyrwyddo, marchnata a chadw cofnodion. A roedd un peth yn hollol allweddol ac yn dal i fod yn allweddol mwyn gweithredu'r safonau yn llwyddiannus dros y coleg. Hyfforddiant. Cynhaliwyd llu o sesiynau hyfforddi gyda rheolwyr y penaethiaid y coleg i esbonio'r safonau a chynhyrchodd pob math o ddeunydd a chanllywiau ysgrifenedig. Mae sesiynau gloefi yn cael eu cynnal yn rheolaidd gennym, ac mae'r safonau'n rhan o'n rhaglen ymgynyfuno i aelodau o staff newydd a myfyrwyr. Yn ystod y sesiynau, yr hyn sydd wedi yn taro yw'r sbectrwm o agweddau tuag at y safonau. Yn sicr mae llawer yn croesawu'r ddeddfwriaeth fel rhywbeth angenrheidiol i'r Gymraeg lles y Gymraeg hyd yn oed. Ar yr un pryd, achoswyd drwg deimlad ymhlith rai cydweithwyr a oedd yn gweld dwyieithrwydd fel rhwystrau wreinyddol. Fel tîm gweithredu safonau, roeddwn yn ymwybodol iawn o arwyddocâd yr agweddau hyn wrth fynd ati i weithredu safonau yn y coleg. Fel mae Jeff Keller, yr awdur a hyfforddwr ysgogiadol wedi sylwi, attitude is everything. Awn ati yn gyson i drio creu agweddau cadarnhad tuag at y Gymraeg a dwyieithrwydd. Mae'r cydgysylltu datblygu dwyieithrwydd a'r cyfarwyddwr yn y coleg wedi gweithio'n ddiffaul i annog staff i ddysgu'r iaith, gan gynnig llu o gyrsiau Cymraeg ar bob lefel, a'r llynedd llwyddodd y coleg i ennill Gwobr Cymraeg Gwaith Cyflogwr y Flwyddyn. Mae'n bwysig iawn i ni fel tîm ennyn ymagwedd gadarnhad tuag at y Gymraeg a dwyieithrwydd, ac mae darparu gwasanaeth cyfieithu hygyrch yn un o'r ffyrdd mwyaf effeithiol o ddylanwadu ar agweddau yn staff. Erbyn hyn, mae gan y coleg gwasanaeth cyfieithu mewnol sefydlog sy'n gyfrifol am ymateb i geisiadau cyfieithu gan staff a myfyrwyr. A pan daeth y pandemig gyda llu o amaion newydd o ran sut i lynu wrth yr holl safonau mewn argyfwng o'r fath, roedd yn ddiolchgar iawn ein bod wedi llwyddo i sefydlu gwasanaeth cyfieithu mewnol a allai weithredu o bell. Wedi dweud hynny, fel pob corff cyhoeddus, roedd yn ymwybodol o heriau parhau i weithio fel sefydliad dwyieithog yn rithiol. Gwnaeth yr ymateb swyddogol anfonod at sefydliadau cyhoeddus yng nghanol mis Mawrth y llynedd gan Comisiynydd y Gymraeg ysgafnu rai o ein pryderon gweithredol i raddau. Dywedodd y Comisiynydd, "Fi'n derbyn na fydd modd dilyn prosesau arferol a bob achlysur ac y bydd cyfyngiadau sylweddol ar amser ac adnoddau. Fi'n gofyn i sefydliadau wneud eu gorau i barhau i ddefnyddio'r Gymraeg wrth ymwneud â'r cyhoedd hyd yn bosib. Mater i chi bydd gwneud penderfyniadau ynghylch defnyddio'r Gymraeg wrth rannu gwybodaeth brys.
Rwy'n eich annog i osod trefniadau cyfieithu digonol yn eu lle fel rhan o'ch parateiadau. Fel mae geiriau cytbws y gofalus y Comisiynydd yn dangos, gall y dasg o flaenoriaethu mewn argyfwng o'r fath bod fel cerdded ar raff weithiau. Fel y tîm dwyieithrwydd, roeddwn ni ac rydym yn dal i fod yn ymwybodol o'r perygl cymryd cam yn ôl o ran annog pobl i weithio'n ddwyieithog. Yn enwedig wrth ystyried yr anawsterau ieithyddol y ddaeth i'r amlwg o ganlyniad i'r pandemig. Gadewch i ni ystyried rai o'r anawsterau ieithyddol hyn yn fanylach. Ystyriwn heriau defnyddio technoleg yn ddwyieithog yn gyntaf. Un o'r problemau mwyaf i ni fel coleg ar ddechrau cyfnod y pandemig oedd sut i gynnal cyfarfodydd dwyieithog yn rhithiol am ein bod yn defnyddio Microsoft Teams. Mae yn bosib wrth gwrs defnyddio cyfleuster cyfieithu ar y pryd ar Zoom fel heddi, ond mae angen trwydded arbennig am y rai talu ychwanegol amdani. Fi'n gwybod bod y Llywodraeth wedi bod yn cynnal trafodaethau gyda Microsoft a'i bod wedi cytuno ychwanegu'r cyfleuster CAP Teams, ond hyd y gwni ni fydd hyn ar gael tan ail hanner y flwyddyn o leia. O safbwynt adnoddau dwyieithog ar-lein, dwi'n ymwybodol bod hyn wedi peri poendod i ni fel coleg hefyd, fel rwydwaith o golegau mewn gwirionedd. Mae rheolwr y llyfrgelloedd wedi esbonio'r heriau a drio cael gafael ar ei-lyfrau, neu'n fwy benodol gwers lyfrau electronig ar gyfer cymwysterau safon uwch a tygau a BTEC. Esboniodd y rheolwr bod problemau gydag adnoddau ar gyfer cymwysterau cyfach yn bennaf oll, a bod y rwydwaith o lyfrgellwyr colegau addysg bellach wedi lobio Rhwystrau Williams a'r penaethiaid hefyd, ond heb lwyddiant. A falle bod y sefyllfa wedi gwella erbyn hyn. Mae'r un nesaf yr elfen gymdeithasol yn rhywbeth sy'n berthnasol o safbwynt ieithyddol, addysgol ac o ran iechyd meddwl. Daeth i fy meddwl ar ôl sgwrs gyda fy mab sy'n astudio cymwysterau safon uwch yn Ysgol Gyfun Yslefyr y Bro Dir. Mae'n astudio llenyddiaeth Saesneg barddoniaeth ar hyn o bryd, a dywedodd ei fod yn colli'r cyfle i drafod cerddi yn naturiol fel sy'n digwydd yn yr ystafell dosbarth. Mae rai sgyrsiau lein yn gallu bod braidd yn clyncu fel mae fy gŵr yn arbed rai bron bob dydd ar hyn o bryd. Yn sicr mae fy merch sydd yn yr un ysgol yn dweud bod hi wedi colli cymdeithasu gyda'i ffrindiau ysgol yn fwy na dim. Mae problem arall sy'n colli'r cyfle i siarad Cymraeg yn ystod y cyfnod clo hefyd wedi cael ei nodi yn achos plant ysgolion cyfrwng Cymraeg sy'n byw mewn cartrefi di-Gymraeg, ac mae'r un peth yn wir wrth gwrs am staff gweithleoedd dwyieithog sydd nawr yn gweithio o gartrefi di-Gymraeg. Mae'r un nesaf angen cyfathrebu heb oedi â staff yn broblem byth a bainydd i ni mewn gwirionedd, boed trwy e-bost neu'r cyfryngau cymdeithasol, a gyda chynnydd sylweddol o ran yr angen i cyfathrebu â staff ar frys, mae'r pandemig wedi tynnu sylw at yr heriau hyn, a does dim atebion hawdd. Am yr un ola terminoleg newydd yn rhywbeth o ddiddordeb mawr i fi fel iechyd, gyda llu o termau anarferol fel ffyrlo yn dod i'r amlwg yn sydyn gydag angen bathu a safoni. Byddaf yn ymhelaethu am rai o'r pethau hyn nes ymlaen, ond o ran delio a heriau o'r fath yn y gweithle, beth yw'r strategaeth fwyaf llwyddiannus i ddiogelu defnyddio'r Gymraeg wyneb yn wyneb â'r pandemig tybed? Dwi'n awgrymu mai plismona cynnal yw'r ateb mwyaf effeithiol, hynny yw cadw llygaid ar bethau yn syml. A siarad o ddifri yr hyn sydd wedi bod yn allweddol yw ein bod yn parhau i gynnal a chadw gwasanaeth cyfieithu hygyrch sydd diolch beth yn gweithio'n dda iawn o bell. Gyda tipyn bach o blismona cynnal sydd ddim cweit mor hawdd o bell wrth gwrs. Yn ogystal â chynnydd o ran ein dyletswydd y plismona fel gwasanaeth cyfieithu, rydym hefyd wedi gweld effeithiau eraill y pandemig ar ein llwyth gwaith, o ran y math o dogfennau sy'n cael eu hanfon atom. Yn naturiol, bu cynnydd sylweddol o ran dogfennau sy'n cynnwys gweithdrefnau a rheoliadau newydd, deunydd iechyd a diogelwch yn bennaf oll. Yn yr un modd, mae llawer o dudalennau a thablennu gwybodaeth wedi cael eu cynhyrchu mewn ymateb i'r pandemig. Mae cyfathrebu â staff a myfyrwyr trwy e-bost wedi bod yn allweddol ac yn fwy cyson ac o'r blaen. Wrth gwrs, fel sefydliad addysgol, mae cyfieithu adnoddau addysgu yn rhan sylweddol ein llwyth gwaith,
ac mae hyn wedi bod y bwys mawr ar hyn o bryd gyda'r pwyslais ar greu popeth yn electroneg. Mae cyfieithu arwyddion wedi bod yn rhan bwysig o'n gwaith ar hyn o bryd hefyd yn ôl y disgwyl. Mae'r pwynt ola ymchwil terminoleg yn cyfeirio at y ffaith am bod wedi treulio cryn dipyn o amser yn ymchwilio i'r terminoleg gywir i'w ddefnyddio, hynny yw geiriau safonol sy'n gysylltiedig â'r pandemig ar y cysondeb. Mae chwilio ar-lein a defnyddio geiriau diron ar-lein ac adnoddau megis byd Nghymru sef cronfa data'r Llywodraeth i sicrhau ein bod yn defnyddio'r termau priodol yn bwysicach nag erioed. Felly, cyfnod prysur y llawn heriau ni ac i bawb mewn gweithleoedd dros y wlad. Ond y newyddion da yw o ganlyniad i'r holl waith cyfieithu a'r holl datblygiadau technolegol i flin ac ieithyddol, mae nifer o ddeilliannau cadarnhaol i'w gweld erbyn hyn, a dyma rai ohonynt. Geiriau a thermau newydd, coronavirus, ffyrlo, cam cyfyngu, swyddogolrwy'n cysylltiadau, brif atgynhyrchu gwirioneddol, ynysu gartref, cadw pelter cymdeithasol. Mae llu o dermau newydd neu hen dermau fel ffyrlo sydd wedi cael ei wynt, ac mae'n anodd i gyfieithwyr bod yn gyson o defnyddio'r un termau. Bu cryn dipyn o ddrysu ynglŷn â'r gair coronavirus ei hun enghraifft, gyda rai yn defnyddio coronavirus just i dot ac eraill coronavirus gyda ac i dot. Ar ôl dadl fewiog ar-lein, dywedodd Andrew Hawke o geiriadur Prifysgol Cymru fod y ddau yn dderbyniol ac mae Llywodraeth Cymru yn ffafrio coronavirus erbyn hyn cysondeb. Cyhoeddwyd rhestr gynhwysfau o dermau Covid ar-lein gan y Llywodraeth hefyd sy'n gymorth mawr i ni ac yn dangos pwysigrwydd safoni. Technoleg newydd yn bendant mae'r pandemig wedi codi troffail y Gymraeg a chyflymu cynnydd yn nyth y Theori technolegol o ran holiso a darparu cyfleusterau cyfieithu ar y pryd yn Gymraeg. Mae datblygiadau ar y gweill gobeithio. Sgiliau, posibiliadau technolegol newydd, dwi'n siŵr ein bod ni gyd yn cytuno yn bod wedi gwella ein sgiliau cyfrifiadurol ac wedi herio ein hunain o ran ein sgiliau technolegol yn ystod y cyfnodau clo. Ac mae hyn yn beth da o ran datblygu'r proffesiynau personol a sgiliau gweithleoedd dwyieithog yng Nghymru yn gyffredinol. Adnoddau newydd a gwell ymwybyddiaeth o unrhyw fylchau o ran adnoddau. Yn sicr fel coleg, rydym wedi gweld cynnydd o ran yr adnoddau addysgu dwyieithog electronig sydd ar gael o ganlyniad i'r pandemig, ac o siarad â reolwyr llyfrgelloedd hwn bod y galw am i-lyfrau ac adnoddau ar-lan yn Saesneg a Chymraeg wedi dangos bod bylchau o ran rai adnoddau, ac mae hyn yn rhywbeth y gellu ei datrys gobeithio wrth symud ymlaen. Sylwch felly pa mor aml mae'r gair newydd yn ymddangos yn y sleid hon. Sy'n adwen at y cwestiwn nesaf, ond nid angen yw mam pob dyfais. Ac yn sicr, o safbwynt ieithyddol, mae'n bwysig iawn i iaith newid a datblygu. Yn ôl yr awdur Marek Cohn yn ei lyfr gwych, 4 Words for Friend, wrth siarad am briodoleddau iaith, its perimeter will not be a dumb fence, it will be a complex and productive interface like the membrane of a living cell. Rhaid i ieithoedd addasu a datblygu mwyn goroesi, ac mae argyfwng fel Covid enghraifft yn herio iaith i addasu ar garlam. Wrth siarad â rai o fy nghyd-myfyrwyr ymchwil Coleg Cymraeg Cenedlaethol, peth braf yw gweld bod ymchwil cyfrwng Cymraeg yn cael ei gyflawni ym mob math o feysydd amrywiol, sy'n golygu bod angen bathu terminoleg newydd, sy'n beth cadarnhaol iawn o ran dyfodol a pherthnasedd y Gymraeg fel iaith fyw. Mae canolfan bedwyr gyda'i terminolegyddion a ddadl fywiog ar-lein am sut i sillafu'r gair coronavirus yn ddiweddar, i gyd yn dangos bod gennym ni y sail a'r brwdfryddedd i helpu'r Gymraeg i addasu mewn byd cyfnewidiol. I gloi, hoffwn cyfeirio at un o'r effeithiau cadarnhaol pwysig y pandemig ar y iaith Gymraeg yn fy marn i, sef y ffaith bod statws a proffil Cymru fel gwlad dwyieithog wedi cael ei hybu o ganlyniad i'r holl gyhoeddusrwydd yn y cyfryngau a'r darlleddiadau byw gan weinidogion Llywodraeth Cymru ar y teledu yn reolaidd. Mae cynnal sesiynau briffio ar wahân i rai y gynhelydd gan Llywodraeth San Steffan
i gyflwyno rheoliadau gwahanol sydd ar waith yng Nghymru yn ystod y cyfnodau clo, wedi dangos yn glir i bawb ym Mrydain a tu hwnt bod gan Gymru llywodraeth datganoledig sy'n weithredu yn ddwyieithog, ac mae hyn yn bwysig iawn o safbwynt ieithyddol. Mae'r dollediadau hyn wedi rhoi llwyfan bwysig i'r Gymraeg am fod rai o'r atebion i'r sesiynau cwestiwn holi wedi cael ei ateb yn y ddwy iaith. Mae wedi bod yn ffordd o godi statws y Gymraeg gan bwysleisio'r ffaith bod Cymru yn wlad ddwyieithog yn swyddogol, gyda sefydliad dwyieithog yn ei arwain. Gweithle felly o fideo'n ymarferol, technolegol ac ieithyddol a achoswydd gan y pandemig hyd yn hyn, mae'r ffaith bod y Cymraeg wedi cael cyfle annisgwy i gael ei chlywed yn reolaidd ar lwyfan cenedlaethol yn galonogol iawn i fi fel ieithydd. Mae hyn oll yn dangos bod y Gymraeg yn iaith byw a all addasu i heriau ieithyddol mewn argyfwng. Hyfrydwch i gistiau unrhyw gyfieithydd wrth ei ddest. A dyna diwedd, felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich amser heddiw. Thank you all very much for your time today. Gret, diolch yn fawr Rebecca, oedd hynny'n diddorol iawn a oedd yn braf clywed am sefyllfa sydd wedi datblygu dros y flwyddyn diwethaf. Lot o heriau wedi digwydd, ond falle pethau newydd i ddatblygu wrth symud ymlaen. Dyn ni'n siarad am y normal newydd, felly falle byddwn nhw'n gweld sut bydd rhai o'r heriau dros y flwyddyn diwethaf yn parhau dros y cyfnod nesaf. Iawn, ymlaen nesaf at yr ail bapur sydd gyda ni yn y sesiwn yma. A mae hynny yn dod o... Sorry, jyst yn ffeindio'r teitl nawr. Y teitl o'r papur nesaf yw Y Gymraeg a gweithio o bell, rhoi'r rhaglen arfer ar waith yn y normal newydd gan Arwel Williams a Dr Lowri Hughes o Prifysgol Bangor. Felly, draw â chi. Wel, mi fyddai'n cyflwyno pnawn yma ar y cyd efo Arwel Williams, a da ni'n gweithio ar brosiect ARFer. Mae'n brosiect sydd wedi cael ei ariannu gan Lywodraeth Cymru. Dwi'n rheoli'r prosiect, mae Arwel yn brif ymchwilydd arno fo, a mae'r tîm hefyd yn cynnwys Rebecca Lavis, Dr Emily Robert Tyler, David Parry a Steffan Dafydd. Mae'n braf iawn cael cymryd rhan mewn sesiwn yn edrych ar y gweithle o safbwynt y Gymraeg a Covid, achos wrth gwrs mae'r gweithle yn ganolog i weledigaeth Llywodraeth Cymru i gael miliwn o siaradwyr Cymraeg. Mae o yn un o'r peioedd sydd yn cynnig cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol, chydig bach fel ysgolion, i oedolion os liciwch chi, da ni'n gallu meithrin siaradwyr newydd a magu sgiliau siaradwyr higil hefyd. Ond wrth gwrs, i nifer fawr ohonon ni sydd wedi arfer gweithio mewn swyddfa, mae'n amgylchiadau gwaith ni wedi newid yn sylweddol dros y flwyddyn diwethaf. O'r holl lyniau yma, un allan o'r peth sydd yn gyffredin rhwngthyn nhw wedi bod ni'n aml ar yn pen yn hunan mewn stafelloedd neu o leia'n cael help gan blant neu anifeiliaid anwes yn hytrach ella na chydweithwyr. A da ni wedi clywed heddiw yma'n dod bod yna nifer fawr o fanteision i'r newid yma. Un o'r rhai pwysica ella di cydbwysedd gwaith a bywyd personol, lleihau'r angen i deithio ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, mae'r shifft yma mewn arferion gwaith wedi dod â newid sylfaenol i'r ffordd ydym ni yn ymwneud â'n gilydd. Ac ella, beth sydd ar goll ydy'r ymwneud anffurfiol ad hoc sydd yn rhan annatod o fywyd swyddfa arferol. Hynny, da ni ddim yn casglu, neu ddim yn gyrrull wrth ffynon ddŵr neu wrth yn y gegin i gael sgwrs anffurfiol neu jyst pasio heibio desgian gilydd ac yn y blaen. Felly, mae prosiect arfer yn edrych ar y Gymraeg yn y gwaith. A'r cwestiwn sylfaenol oedd ganddo ni wrth i'r patryma gwaith newydd rhyw fath o setlo oedd be di effaith hynny ar y cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith. Fel o'n i'n dweud, mae'r newid yn y patryma gwaith yn effeithio ar y cyfleoedd anffurfiol i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith. Mae o ella yn effeithio ar y cyfleoedd sydd ganddo ni i annog defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith. Nid i roi rhyw hwb bach i gydweithwyr sy'n llai hyderus yn ei defnydd o'r Gymraeg, neu i sôn am y Gymraeg ac i
ac i hyrwyddo'r Gymraeg yn anffurfiol. Hyd yn oed i gydweithwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg, pan maen nhw mewn swyddfa ddwyieithog neu mewn sefydliad ddwyieithog, maen nhw mewn ethos Gymraeg. Ond dydy hynny ddim angen rhaid yn wir i bobl sydd mewn stafell yn eu tai ar eu pen eu hunan. A mae'r Gymraeg, gan nad ydyn ni yn gweld ar arwyddion dwyieithog, bach yna oren ella i'r un gradda ac oedden ni o'r blaen, mae'r Gymraeg ella yn llai gweladwy i nifer fawr o bobl. Felly, eisiau gwybod oedden ni be oedd datblygiadau hyn o ran cynnal y Gymraeg yn y gwaith. Ond i gymryd cam yn ôl, mi ydyn ni fel tîm yn gweithio ar brosiect ARFer. A chynllun ydi o i gynyddu i gefnogi'r deheuad i ddefnyddio mwy o Gymraeg yn y gwaith. Mae hi'n rhaglen sydd yn cyfuno cynllunio iaith ag gwyddor newid ymddygiad, a mae o wedi seilio ar yr egwyddor o wneud ymrwymiad i ymddwyn mewn ffordd arbennig, a thrwy hynny creu fframwaith i staff ddefnyddio mwy o Gymraeg. Yn y cyfnod cyn y cyfnod clo, mi oedden ni, mi oedd Arwel yn mynd i mewn i weithleoedd ledled, gogledd Cymru, ac yn arsylwi y defnydd o'r Gymraeg, cyn i ni roed unrhyw ymyrraeth ar waith mwyn creu gwylodlin. Oedden ni wedyn yn cyflwyno'r rhaglen ARFer i weithleoedd ag yn mesur y defnydd o'r Gymraeg drwy arsylwi yn ystod y cyfnod hwnnw hefyd. A be oedden ni'n arsylwi oedd sgyrsiau anffurfiol rhwng cydweithwyr. A be y nod mewn ffordd ydy helpu gweithleoedd fynd o ddwyieithrwydd goddefol i sefyllfa lle mae yna ddwyieithwyr gweithredol. Felly annog siaradwyr ella sydd yn deud bod nhw yn deall Cymraeg ond ddim yn ei defnyddio hi, neu hyd yn oed siaradwyr higil sydd wedi dod i'r arfer o siarad Saesneg efo'i gilydd yn y gwaith i ddewis y Gymraeg fel iaith diofyn yn hytrach na'r Saesneg, ac fel dwi'n dweud, symud o ddwyieithrwydd goddefol i ddwyieithrwydd fwy gweithredol. A mi oedd canlyniadau yn hymchwil ni yn dangos bod ARFer yn cael effaith ar y defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith. Yn gyffredinol, o edrych ar y partneriad oedd wedi bod yn rhan o'r cynllun, mi oedd defnydd o'r Gymraeg o roed yr ymyrraeth ARFer ar waith efo nhw wedi bron i ddyblu faint o sgyrsiau oedd yn cael eu cynnal yn Gymraeg o'i cymharu â rhai oedd yn cael eu cynnal yn Gymraeg cyn i'r ymyrraeth gael ei roed ar waith. Ond wrth gwrs, mi ddoth tro ar fyd ym mis Mawrth, a doedd dim posib i ni fynd i mewn i weithleoedd. A gan ma nod ni yn y prosiect yma di creu adnodd fydd yn help i weithleoedd yn y pen draw, mi ddoth hi'n amlwg iawn i ni bod rhaid i ni ystyried be oedd oblygiadau'r newid mewn patrymau gwaith ar unrhyw adnodd oedden ni'n ei greu. Hynny ydi, doedden ni ddim eisiau creu rhywbeth oedd yn berthnasol i'r cyfnod cyn Covid yn unig pan oedd pawb mewn swyddfa wyneb yn wyneb. Ac felly, mi oedden ni'n awyddus iawn i ddeall be oedd impact y newid mewn patrymau gwaith ar y Gymraeg. Hynny ydi deall be oedd y realiti mewn gwirionedd, oedd gynnon ni rhyw deimlad o fod wedi profi'r newid yn hunan, ond deall be oedd y realiti, be oedd yr heriau, ond hefyd be oedd y cyfleoedd oedd yn deillio o'r newid yma i weithio o bell ar y defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith. Felly, be wnaethon ni oedd llunio holiadur i ymchwilio i'r cwestiynau yma, a be fyddwn ni'n gwneud heddiw fydd cyflwyno canlyniadau'r holiadur yma i chi, oherwydd yn ffocws ni dros y flwyddyn ydy dod i ddeall mwy am effaith gweithio bell ar y Gymraeg, ac mi fyddwn ni yn addasu yr adnodd da ni'n ei datblygu anseiliedig ar ddata yr holiadur. Felly, mi oedd o'n holiadur ar-lein, mi gath o i rannu drwy'r cyfryngau cymdeithasol yn eang a hefyd drwy sefydliadau. Da ni ddiolchgar iawn i'r holl sefydliadau nath yn cefnogi ni gyda'r gwaith hwnnw. A mi gaethon ni ymateb da i'r holiadur, mi nath dros 1000 o bobl i ateb o. Ac felly, da ni'n teimlo bod gynnon ni ddata cadarn o ran deall
pa elfennau sydd angen sylw wrth i ni geisio cefnogi'r defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith. Ond mae Arwel rwan yn mynd i eich tywys chi drwy'r holiadur a'r canlyniadau. Diolch yn fawr, Lowri. Pnawn da pawb. Mae'n ddrwg gen i os mae eich Zoom chi'n cael eich cymryd drosodd gen i rwan. Os da chi eisiau cadw sgrin Lowri ar eich sgrin, os da chi'n gallu pinio honna ar eich sgrin chi fel bod mond yn llais i ddech chi'n glwad ac yn gweld sgrin Lowri fysa hynna'n dda. Ond Lowri, os da chi'n mynd i'r sleid nesaf dy fi os bod i dda. Felly, beth sydd ar y sgrin rwan ydy 5 o'r cwestiynau craidd oedd yn rhan o'r holiadur, a'r cwestiwn ar y brig oedd y cwestiwn mawr oeddwn ni yn ymddiddori yn dysgu mwy amdano fo oedd ydy'r shifft i weithio o bell wedi cael rhyw fath o effaith ar y defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith, ac oedd pobl yn gallu atab trwy ddeud bod o wedi cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg, wedi lleihau'r defnydd o'r Gymraeg, bod yr defnydd o'r Gymraeg heb newid, neu wrth gwrs oedden nhw hefyd yn cael dweud bod oedden nhw ddim yn siŵr. Felly, a un o'r pethau eraill oedden ni yn ymddiddori ynddo fo oedd y ffactora sydd fel arfer yn dylanwadu ar arferion iaith pobl yn y swyddfa sydd ar goll wrth weithio o bell, yn ogystal â'r ffactora sydd yn cefnogi'r defnydd o'r Gymraeg wrth weithio o bell. A oedd gennym ni hefyd ymddiddori ar sut mae technoleg, os o gwbl, yn dylanwadu ar defnydd o'r Gymraeg wrth weithio bell, ac oedden ni hefyd yn ymddiddori a ydy yr ffaith bod plant yn bersonol yn ystod oriau gwaith efo'r gweithwyr, os mae hynna'n berthnasol wrth gwrs, yn cael rhyw fath o ddylanwad ar y defnydd o'r iaith yn y gwaith. Ond wrth gwrs, mae rhaid i ni ystyried yr cwestiwn ola sydd ar y sgrin rwan yn ofalus trwy yn gwrthori amser i fewn iddo fo, oherwydd yn ystod yr amser oedd yr holiadur ar-lein, mi nath plant dechrau dychwelyd yn ôl i'r ysgol. So, sleid nesaf, please, Lowri. Diolch. Felly, yn gyntaf, dwi jyst eisiau cyflwyno canlyniadau cyffredinol meintiol yr holiadur. A mae'r siart cylch yn dangos i chi y canran a'r niferoedd o bobl ymatebodd i'r gwahanol dewisiadau o ran ydy'r defnydd o'r Gymraeg wedi unau cynyddu, lleihau, heb newid, neu dydyn nhw ddim yn siŵr. Hanner o'r ymatebwyr yn datgan bod y defnydd nhw o'r Gymraeg heb newid, a 36% ohonyn nhw yn datgan bod y defnydd nhw o'r Gymraeg wedi lleihau, a mae hyn yn achosi neu'n peri dipyn bach o bryder i ni fel ymchwilwyr. Ond dydy o ddim yn doom and gloom i gyd, oherwydd mi oedd 11% o'r ymatebwyr wedi datgan bod eu defnydd nhw o'r Gymraeg wedi cynyddu o ganlyniad i shifftio i weithio o bell. A dim ond 24, sef 3% o'r sampl ymatebodd ond nhw ddim yn siŵr am unrhyw fath o effaith. Sleid nesaf, please. Felly, mi wnaethon ni wedyn edrych ar rhain yn seledig ar y siroedd gwahanol yng Nghymru. Felly mae'r graff yma yn dangos i chi y niferoedd a'r canran o ymatebwyr o bob sir gan ddechrau yn y brig efo Gwynedd, a mae o Gwynedd o'r rhan fwyaf o'r ymatebwyr, ac ar gwylod mae gen i sir Benfro, a dim ond un ymateb cafon ni o sir Benfro. A beth sy'n amlwg yn yr graff yma, os da chi'n edrych ar yr allwedd ar y gwylod, ydy bod rhan fwyaf o'r siroedd yn datgan bod y defnydd o'r Gymraeg yn y gwaith wedi lleihau i gymharu a wedi cynyddu. Felly, os da ni'n edrych ar ar Wrecsam er enghraifft, mae mwy o bobl o Wrecsam wedi dweud bod y defnydd o'r Gymraeg wedi cynyddu i gymharu a lleihau, ond mae rhaid i ni fod yn ofalus yn sut da ni'n edrych ar y data yma oherwydd dim ond 9 ymateb deilliodd o Wrecsam. Ond yr holl mae hwn yn ddangos ydy bod dydy'r sefyllfa yma o weithio o bell yn bendant heb helpu'r Gymraeg, a mae'r pobl sydd yn datgan bod y defnydd o'r Gymraeg wedi lleihau yn awgymryd bod y shifft i weithio o bell wedi achosi rhyw fath o niwed i'r Gymraeg. Sleid nesaf, please. A wedyn wnaethon ni
da ni jyst eisiau dangos y canlyniadau ar y cadarn leoedd, sef Caerfyrddin, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae bob un sir yn wahanol o ran y niferoedd o ymatebion yn ogystal â sut mae'r y sampl yn ymatab. So, os da ni'n cymharu Caerfyrddin enghraifft efo Ynys Môn, 40% o ymatebwyr Caerfyrddin yn erbyn 17% o ymatebion Ynys Môn yn datgan bod eu defnydd nhw wedi lleihau. Felly dydy'r effaith o weithio o bell ddim wedi bod yr un fath i bob ardal yng Nghymru. Slide nesaf, please. Ac os wnawn ni edrych ar y data wedi cael ei categoreiddio yn ôl sector waith, mae'r gwaelod yn dangos o ran eglur, so oedd yna 3 ymateb lle nad oedden ni'n siŵr ym mha sector oedd yr ymatebwyr yn gweithio ynddi. A wedyn mae gennym ni cyhoeddus, preifat a trydydd o'r chwith i'r dde. Mae'r rhan fwyaf o ymatebion wedi deillio o'r sector cyhoeddus, gyda 37% o'r sampl sydd yn gweithio yn y sector cyhoeddus yn datgan bod eu defnydd o'r Gymraeg wedi lleihau, a mae hyn yn peri pryder. Ac beth sy'n ddiddorol ydy bod ni wedi cael ymatebion o'r sector breifat a'r trydydd sector nad ydyn ni wedi gweithio efo sefydliadau nac wedi ffurfio partneriaeth efo sefydliadau yn y sectorau hynny. A mae hynna'n amlwg os ydych chi'n edrych ar y niferoedd o ymatebion wedi cael o sector breifat a'r trydydd sector. Mae nhw lot llai i gymharu â'r sector gyhoeddus, ond mae'r data yn awgrymu bod yr effaith eto yn amrywio rhwng y gwahanol sectorau. Slide nesaf, please. Felly, mi wnaethon ni hefyd gasglu data ansoddol yn yr holiadur trwy gynnwys cwestiynau agorad. A dwi jyst eisiau crybwyll chydig bach o'r rhesymau pan bod y defnydd o'r Gymraeg wedi lleihau. A'r rheswm amlycaf yn ystod ein dadansoddiad cychwynnol o'r data ydy rhywbeth sydd wedi codi mwy nag unwaith yn barod yn y gynhadledd heddiw, ydy llai o gyfleoedd i gymdeithasu yn anffurfiol. Hynny yw, wrth weithio o bell yn enwedig ar eich ben eich hunan yn eich stafell wely neu beth bynnag, rydych chi ddim yn dod ar draws eich cydweithwyr trwy hap a damwain mwyn cael sgwrs sydd yn digwydd yn organig, enghraifft yn yr ystafell gyffredin, gegin neu hyd yn oed ar y coridor. Dydy sgyrsiau ad hoc neu digymell yn ôl ymatebwyr yr holiadur yn gyffredinol ddim yn digwydd bellach. A mae hynna'n golygu bod y defnydd o'r Gymraeg wedi lleihau. A dyna'r union peth sydd yn helpu datblygu sgiliau iaith. Hynny yw, mae pobl yn defnyddio y gweithle, rhai pobl o leia yn ôl yr holiadur, yn defnyddio y gweithle fel cyd-destun i'w helpu nhw i ddatblygu eu sgiliau iaith nhw. Mae hyn yn benedig o bwysig i'r dysgwyr neu siaradwyr di-hyder, a gyda hyn yn hollol wedi diflannu, mae defnydd nhw o'r Gymraeg wedi lleihau yn ogystal â'u cyfleoedd nhw i ddatblygu eu sgiliau yn yr iaith. Slide nesaf, please. Felly mae gennym ni dipyn bach o enghreifftiau sydd yn cefnogi y rhesymau yma. Felly, enghraifft, mae'r un cyntaf yn dangos less opportunities for that now, a that ydy informal Welsh with colleagues. Gwybodaeth, da ni wedi cadw y dyfyniadau yn yr iaith wreiddiol, da ni heb di cywiro unrhyw gwallau iaith chwaith, ond mae'r dyfyniadau Cymraeg hefyd efo cyfieithiad Saesneg. Slide nesaf, please. A mae hyn, enghraifft, mae rhywun wedi dweud bod nhw'n teimlo'n hapusach defnyddio Gymraeg mewn sgwrs anffurfiol a nid mewn cyfarfodydd ffurfiol, a mae hyn yn golygu bod nhw, fel maen nhw'n dweud, wedi colli bob cyfle i gael water cooler chats. Ac wrth reddf, os ydych chi'n meddwl am cael sgwrs yn rheithiol, mae angen trefnu hynny ac law yn llaw wrth drefnu sgwrs yn rheithiol os nad ydy o yn gyfarfod mawr. Mae'r elfen anffurfiol digymell yn diflannu oherwydd y ffaith bod angen trefnu hynny. Ac felly, mae'r enghraifft, dyfyniad ar gwylod y sgrin
I may have spoken Welsh in this incidentally in the office when chatting with colleagues. A mae hynna'n awgrymu bod yn y sefyllfa rithiol, dydy hynna ddim yn digwydd mwyach. Slide nesaf, please. Ac y gair pwysig yn fama ydy impromptu, sydd yn golygu yn union bod o'n digwydd trwy hap a damwain math o beth, a yn y swyddfa mae lot o bobl yn cael y cyfle i wneud hynny, ac wrth gadael y swyddfa i sefyllfa weithio o bell, mae hynna yn diflannu yn anffodus. Ond fel nes i ddeud, slide nesaf please, ond fel nes i ddeud gyna, dydy o ddim yn all doom and gloom. Mae yna rhai pobl sydd wedi dweud bod eu defnydd o'r Gymraeg wedi cynyddu, a bod na ddim gymaint o enghreifftiau o hyn yn digwydd, y rhesymau amlycaf ydy bod na llai o bwysau arnyn nhw wrth weithio o bell i gymharu â pan maen nhw'n gweithio yn y swyddfa a maen nhw felly yn presenoldeb eraill yn y cnawd. A mae'r presenoldeb eraill yn y cnawd yn cael effaith ar eu defnydd nhw o'r Gymraeg. A un gwrthwyneb i rhai pobl yn dweud y rhesymau am eu Cymraeg wedi lleihau. Mae rhai pobl sydd yn rhan o'r grŵp o eu defnydd nhw o'r Gymraeg wedi cynyddu, yn awgrymu bod eu cyfleoedd nhw i ddefnyddio'r Gymraeg wedi cynyddu. Ac felly maen nhw i weld yn gwneud mwy o ymdrech i drefnu sgyrsiau un i un, i drio creu'r awyrgylch anffurfiol ad hoc yma bod o'n artiffisial. A mae hynna'n golygu bod nhw ddim yn presenoldeb sawl di-Gymraeg, ac felly yn fwy barod i ddefnyddio'r Gymraeg, gan nad oes angen iddyn nhw boeni am bod yn anghwrtais tuag at y di-Gymraeg. Slide nesaf, please. Felly, enghraifft, mae'r un top yn dweud mae pobl yn mwy bodlon defnyddio Cymraeg yn rhithiol gan nad yw'n teimlo mor ffurfiol a cyfarfodydd wyneb yn wyneb, wel nad yw pobl yn teimlo bod eu Cymraeg ddigon da. Felly, heb bresenoldeb eraill, maen nhw'n fwy parod ac o bosib yn fwy gyffyrddus i ddefnyddio'r Gymraeg. Slide nesaf, please. A mae'r un math o bethau yn codi eto'n fan hyn, o ran teimlo bod pobl yn cael eu barnu yn eu safon o siarad iaith ar lafar y Gymraeg. A mae'r enghraifft ola yn dweud bod nhw ddim angen defnyddio Saesneg yn y sefyllfa rithiol, a da ni'n cymryd yn ganiataol bod hynna o ganlyniad i ddim bod yn presenoldeb y di-Gymraeg. A mi fedrwn ni hefyd edrych ar hwn yn reit ofalus, ella bod eu canfyddiad nhw o'i defnydd iaith Saesneg wedi lleihau yn golygu bod nhw'n meddwl bod eu defnydd nhw o'r Gymraeg wedi cynyddu. Felly mae angen dadansoddi pellach a trio bod yn lot mwy cadarn, ond y math yma o bethau sydd yn codi. Sleid nesaf, please. Ac wedyn, un yn ôl, please. Diolch. A yr un fath yn peth fatha yn y swyddfa, mae rhai pobl yn dweud bod nhw'n clywed Saesneg mor aml bod o'n cael effaith arnyn nhw ar eu defnydd iaith nhw. A mae hynna, fel mae'r enghraifft uchod yn dangos, ella bod hynna yn gorlifo i'w hymddygiad iaith nhw efo cleientiaid neu cwsmeriad ac yn y blaen. Slide nesaf, please. Felly, jyst i crynhoi'r canlyniadau a chanolbwyntio ar y defnydd o'r Gymraeg yn lleihau. Yn gyffredinol, mae hanner yr ymatebwyr yn dweud bod y defnydd o'r Gymraeg wedi aros yr un peth, ond mae 36, sef jyst dros treian y sampl, yn mynegu bod y defnydd o'r Gymraeg wedi lleihau. A'r prif resymau dros hyn ydy'r diffyg ymwneud anffurfiol a chydweithwyr. Mae hefyd yn amlwg bod yna diffyg nudge i ddefnyddio'r Gymraeg yn y sefyllfa rithiol. Hynny yw yn y swyddfa enghraifft bod gennych chi yr arwyddion neu'r bathodynna iaith gwaith. Wel, wrth reswm, fyswn ni'n tybio bod lot o bobl ddim efo y fath yna o ddeunyddiau ar eu waliau yn y stafell wely, felly mae yna nudges ar goll oedd yn arfer bod yn y swyddfa. A mae'r pwyslais ar gyd-destun rhithiol mwyn cyfathrebu yn ymwneud
a'r ffaith bod hyn yn cael gwarad o'r elfen ffurfiol a bod yr ad hoc a'r sgyrsiau digymell yma ar goll. Ac felly mae rai pobl yn mynnu bod maen nhw'n gwneud lot o ddefnydd o'r Gymraeg efo'u cydweithwyr nad ydyn nhw o reidrwydd yn gweithio hefo nhw, ond yn dod ar draws nhw ar y corridors. Wel, yn y cyd-destun rhithiol, does gen nhw ddim rheswm i ffonio nhw neu drefnu sgwrs efo nhw am nad ydyn nhw ddim yn gweithio efo nhw, ond mae hynna'n golygu bod nhw'n colli ar chydig o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn anffodus. Diolch yn fawr am yr ando, na i basio fo mlaen atach chdi yn ôl, Lowri. Diolch Arwel. Felly, jyst i grynhoi mewn ffordd, fel fydden ni'n deud, mae y gweithle yn ganolog yn bwysig iawn i strategaeth Cymraeg 2050. Da ni wedi cael blas yn yr ymatebion i'r holiadur o effaith posib gweithio o bell ar y Gymraeg yn y gwaith. Bod na elfen i beri Gofid yn y canlyniadau, dydy o ddim yn golygu bod ti ar ben ar y Gymraeg yn y gwaith, ond dwi'n meddwl bod y canlyniadau yn awgrymu bod ni gyd angen meddwl yn ofalus am y cyd-destun ieithyddol sydd yn cael ei greu trwy realiti rhithwyr. Oherwydd mae'n ymddangos y bydd na elfen o wneud rhithiol a'n gilydd yn parhau am gryn amser i ddod, neu sefyllfaoedd hybrid, lle mae rhai pobl yn y swyddfa, rhai pobl yn gweithio o bell, ac mae angen i ni ystyried be ydy effaith hynny ar barodrwydd pobl, a hyder pobl, a chyfleoedd pobl i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith. O'n i'n meddwl bod gynnon ni sleid arall lle o'n i'n mynd i roi cyfeiriad e-bost Arwel i chi, arwel.williams@bangor. Os oes gyda rhywun sydd yn bresennol heddiw, os gynnwch chi ddiddordeb mewn bod yn rhan o brosiect ARFer, plis cysylltwch. Mi rown ni'r manylion yn y chat, mi fyswn ni'n falch iawn o glywed gynnwch chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Lowri ac Arwel. Papur gwych iawn i edrych ar yr ymchwil sydd wedi cael ei wneud dros y cyfnod diwethaf. Felly, diddorol iawn i weld hynny. Diolch am eich cyflwyniad. Dwi wedi bod yn dilyn y chat, mae gyda ni 4 munud ar ôl o'r sesiwn yma. Dwi eisiau gorffen ar amser, fe mae pawb wedi wneud heddi. Felly, mae'r chat wedi bod yn trafod ychydig o bethau ynglyn â elfen technoleg o ran bethau fel Teams ac yn y blaen. Mae ychydig o ddolenni wedi cael ei rhoi ar y chat hefyd ynglyn â gwybodaeth am y rhaglen ARFer ac hefyd rhestr o dechnoleg Cymraeg. Felly bydd o ddiddordeb i bawb hefyd. Mae cwbl o bethau newydd o trwyddo. Fi heb checo i weld os oes yna cwestiwn yna. Ond falle cyn hynny, mae cwestiwn gyffredinol gyda fi falle i chi gyd fel y trio siaradwyr yn edrych ar falle oherwydd y newid eitha cyflym oedd gyda ni blwyddyn yn ôl tuag at addasu at y normal newydd. Sut ydych chi'n gweld bod y iaith Gymraeg yn hyblyg i gallu addasu gyda'r amser yma wrth ystyried falle datblygu termau newydd sydd wedi cael ei ddatblygu yn gyflym, wrth ystyried newidiadau i'r gweithle. Beth ydych chi'n meddwl o'r hyblygrwydd sydd gyda ni yn y iaith Gymraeg i addasu? Dwi'n meddwl bod y gynhadledd yma heddiw ar ystod pynciau sydd wedi cael eu trafod a'r gwahanol beioedd mae'r Gymraeg yn rhan ohoni gweitha'r newid mewn arferion yn profi bod y Gymraeg yn iaith wydyn sydd yn gallu addasu ac yn gallu goroesi, ond yn naturiol fel iaith leiafrifol mae hi angen mwy o gefnogaeth na'r Saesneg i oroesi newidiadau ar y raddfa da ni wedi gweld dros y flwyddyn diwethaf. Felly dwi'n meddwl bod hwnna yn thema da ni wedi chlywed drwy gydol y dydd, bod rhaid i ni gyd weithio chydig bach yn galetach ac yn meddwl chydig bach yn ddwysach am sut i gefnogi y cyfleoedd yna sydd wedi cael eu meithrin dros nifer fawr o blynyddoedd, a da ni angen parhau i'w meithrin a parhau i'w datblygu. Mae sefyllfa iaith leafrifol yn amlwg yn wahanol i iaith fwyafrifol, ond yn sicr mae'r Gymraeg yn iaith gan y capacity i
llwyddo yn y normal newydd yma. Da ni gyd yn trio weithio allan redio. Rebecca, unrhyw sylw o'r ochr cyd-destun y cyrff? Dwi'n cytuno'n llwyr, fi'n credu bod fi'n gwybod bod na heriau enfawr yn wynebu dros y flwyddyn nesaf, blynyddoedd nesaf. Ond dwi'n credu yr hyn sydd wedi digwydd mae popeth sydd wedi digwydd dros y flwyddyn ddiwethaf jyst wedi tynnu sylw pawb at y Gymraeg, a fi'n credu bod hynny yn beth da. Yr hyn sydd eisiau gwneud nawr yw adeiladu a bopeth a bod yn ymwybodol o'r heriau sydd o blaen ni nawr, a jyst adeiladu a bod yn ymwybodol o bopeth. Yna beth sy'n bwysig nawr, fi'n credu. Diolch am yr atebion yna. Dwi'n gweld oedd ychydig o cwestiwn wedi dod trwyddo pan o'n i'n siarad, felly mae'r cwestiynau yna felly i weld i chi yn y chat, ond mae'r amser wedi dod i ben ar diwedd y sesiwn yma. Felly diolch i bawb oedd wedi siarad heddi, diolch i'r cyfranwyr, na i basio ymlaen felly i Lindsay Thomas am y sesiwn nesaf.